Moin, moin, ik bün de Lisa un ik frei mi, dat du hüüt wedder mit dorbi büst. Hüüt heff ik di enen Scan vun dien Lief mitbrocht. Wat dat is, dat warrt wi nu tohopen rutfinnen. So as du dat vun mi kennen deist, warr ik di heel sachte un natürlich op Plattdüütsch dör düsse Meditatschoon föhren. Aver toeerst, maak di dat eerstmal richtig kommodig. Im Sitten oder Liggen. Asbald du de richtige Positschoon funnen hest, maak de Ogen dicht un bring dien Opmerksamween to dien Aten. Ate deep dör de Nees in un langsam dör den Mund wedder ut. Noch eenmal dör de Nees in un dör den Mund wedder ut. Laat mit jedeen Utaten en beten vun dien Anspannen los. Mit jedeen Inaten nimmst du ne'e, friske Energie in di op. Wedderhaal dat noch eenmal in dien heel egen Tempo. Wedderhaal dat Aten noch dreemal in dien heel egen Tempo. Inaten, föhl de friske, ne'e Energie in dien Lief fleten. Utaten, laat Anspannen un Gedanken eenfach trecken. Nu lenk dien Opmerksamween op dien Lief. Laat em eenfach ween, so as he graad is. Un föhl to dien Föten. Föhl, wo dien Föten den Bodden berühren doot. Warr di dien Töhn bewusst. Vun Toon to Toon. Eerst de lütte, bit hin to den groten Toon. Dann dien Footballen, dien Footsohl un dien Fehrs. Villicht föhlst du en Kribbeln in dien Föten oder dat dat en beten warm warrt. Oder eenfach dat Geföhl, dat dien Föten heel utspannt sünd. Laat jedeen Toon enkelt los. Un dann den helen Foot. Stell di vör, dien Anspannen ut dien Föten fleet sanft in de Eer af. Lenk nu dien Opmerksamween op dien Ünnerschenkel. Föhl, wo se opliggen doot. Un nehm dat Geföhl in jüm wohr. Wanner dann wieter to den Knie. Villicht föhlst du ene Wärm oder en lichtet Spannen. Kiek di dat eenfach an, ahn dat to bewerten. Laat dien Bewusstween langsam wieder to dien Bavenschenkel wannern. Föhl ehr Kraft, ehr Stabilität. Mit jedeen Atentog spannt sik dien Bavenschenkel mehr un mehr ut. Lenk dien Opmerksamween nu op dien Beck un dien Hüft. Villicht föhlst du hier besünners veel Spannen. Faken spiekert wi in düssen Beriek, ahn us dat bewusst to ween, den Stress von us Dag. Ate bewusst in dien Beck un stell di vör, wo jedeen Anspannen mit dat Utaten week warrt un sik lösen deit. Bring nu dien Opmerksamween in dien Buuk. Föhl, wo sik dien Buukdeck langsam mit dien Aten heven un senken deit. Verlööv dien Buuk, week to warrn. Laat em eenfach ween. Villicht föhlst du en sanfte Wärm oder en innern Pulsieren. Laat all de Anspannen ut den Beriek los mit jedeen Utaten. Eenfach loslaten. Wanner nu mit dien Opmerksamween wieder to dien Rügg. Föhl, wo sik dien Rügg anföhlen deit. Is he utspannt oder doch anspannt? Ate sanft in düssen Beriek un laat em mit jedeen Atentog weker un weker warrn. Föhl de Midd. Föhl dien Schullerbläd. Un föhl dien baveren Rügg. Stell di vör, wo du di mit jedeen Atentog wieder un wieder apen maken deist, weker warrst un du di nipp un nau utspannst. Lenk nu dien Opmerksamween op dien Schullern. Se dreegt faken veel Spannen ut dien Alldag. Ate bewusst in dien Schullern rin un stell di vör, wo sik all dat, wat swoor is, mit jedeen Utaten oplösen deit. Laat dien Opmerksamween nu över dien Bavenarms wannern. To dien Ellenbogen, bit to dien Ünnerarms un Hännen. Föhl dien Handfläch, dien Finger bit to den Fingertippen. Föhl in jedeen Finger enkelt. Vun den lüttjen Finger över den Ringfinger, den Middelfinger, den Wiesfinger un de verlede Finger, de Duum. Villicht föhlst du en lichtet Kribbeln oder en Wärm. Kiek dor eenfach hin un laat dien helen Arm nipp un nau los. Föhl dien Wangen, dien Stirn, de Muskeln üm de Ogen un laat ok hier allens heel week warrn. To'n Sluss lenk dien Opmerksamween op den höchsten Punkt von dien Kopp. Stell di vör, wo sik hier dien Lief mit Ruh un Kloorween füllen deit. Laat düsse Still noch een Moment in di nahallen. Nu dröffst du langsam anfangen to smustern un eenmal deep inaten un langsam wedder ut. Noch eenmal deep in un langsam wedder ut. Fang dorbi an, langsam mit dien Fingern un Töhn to Fang nu an, langsam dien Finger un Töhn to bewegen. Föhl den Lief op dien Bodden. Föhl dien Lief op den Bodden. Un asbald du di bereit föhlen deist, maak de Ogen sanft apen. In dien heel egen Tempo. Föhl noch mal na. Wo föhlt sik dien Lief nu an? Goot? Utspannt? Nimm düt Geföhl von Utspannen mit in dien Dag. Danke, dat du hüüt mit mi eenmal dör dien Lief scannt büst. Un ik frei mi, wenn wi us bi de tokamen Meditatschoon wedder höört. Heff en wunnervull sünnigen Dag un holl de Nees in de Sünn.